Hnub no peb tuaj mus ua si sab qab teb California. Qhov nej pom kuv thaij ntawm no yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob thiab Nplog thiab Meskas thiab Suav thiab Nyab Laj, lawv kev khwv noj khwv haus yog kev ua maj. Tiam sis teb chaws kub kub, lawv muab tso pov tseg tag, lawv tseem tej hav suab puam no ua khib nyiab na, ua khib nyiab tag li, tsis muaj neeg nyob. Yam nkaus li thaum ub teb chaws Nplog cov khiav los mus Thaib teb, tseg vaj tseg tsev cia, mas yog lub teb chaws kub kub, xov tau li no los ua ib nyuag ci ob ci, ces nws tuaj muab laib tawm, tuaj muab ntov pov tseg, ces yeej tsis tau. Nyiaj txiag poob lawm ntau qhov. Tej nej xov pom, nej pom xov ntau, tej vaj tsev nyob peb lug no nyias khiav nyias tag li, rov mus vaj mus tsev, tej liaj tej teb tej qoob tej loo no ces tsis muaj li. Ces nyob no koj mus nkag tom tod ces pom cov hma dawj mos lwj nyob tej tej tsis muaj neeg os. Tej no nej pom vau tag, tshuav qho yim qho yim. Thaum twg nej pom tej tsev tsis muaj vov no ces tus neeg no ces yeej mus tas li. Muab vaj tsev muab liaj teb pov tseg, tseg tej ntaub khaub hlab khuav no ces qhov no yog qhov kev khwv noj khwv haus. Cov kev no mas yog kev teb chaws Nplog, Nplog teb mas zoo li no, Nplog teb cov kev phem npaum li no. Koj muaj ib lub tsheb zoo los koj coj tuaj khiav cov kev no ces koj lub tsheb ces heev kawg 10 xyoo puas tas. Cov no, cov kev no kev ua liaj ua teb ces tsis muaj neeg lus li. Qhov no mas cov kev no thiab teb chaws Nplog mas thiaj sib phim, sib phim tiag tiag ne. Mus kev mas tsav tsheb no mas thawv mas yog cov quav los quav mov sib xyaw tas. Sab tom no nej ntsia, vaj tsev no ces los lawm tag, kaw rooj ti, kev noj kev haus ces tu nrho li. Es kuv hais li no. Cov vaj tsev no mas lawv tab lug khiav tas ne, nej ntsia kev khwv noj kev haus zoo cas. Tej no ces ua khib nyiab tag nrho rau lub teb chaws Thaib no. Kuv qhia rau peb cov Hmoob hais tias twg los yeej xav khwv noj thiab nquag nquag tuaj ua tab sis tsis zoo li lub siab xav, yus xav kom tau ntau los tsis tau. Nyiaj txiag yuav av ces poob ntau, nyiaj txiag yuav tej ntoo tej vaj tej tsev ua vaj ua tsev los poob lawm tag. Thaum kawg los tsuas tau noj ib nyuag ci ces tsis zoo li. Ces kuv thaij me no rau peb saib kom nej sawv daws to taub tias rau siab ntso khwv noj tiam sis thaum kawg tsis tau noj, cog qoob cog loo los cog ntau, Los luag muab ntaus pov tseg tas, yeej tsis tau ib qho li. Tej cov qoob loo no tsis yog cog, koj siv nyiaj siv txiaj ntau heev los mus yuav cov chiv, yuav chiv tag, siv cov nyiaj los mus yuav cov chiv ywg, tiam sis kom loj hlob. Tsis tas li ntawd tseem siv nyiaj los mus yuav cov dej los ywg, ntau tsav ntau yam los npaj kawg tsis tau noj. Tej tug muaj hmoo ces nws kuj tau noj ob peb cim, nws kuj yog tau me ntsis nyiaj lawm kuj pom nyiaj pom txiaj. Tej tug tsis muaj hmoo ces thawj cim ces nws nyiaj lawm du lug. Poj niam me nyuam ces kuj pom muag ntim. Qhia no ces qhov no dhau lawm. Tau no mus ces tam sim no ces dhau lawm teb chaws no ces yuav mus rau kev loj, peb yuav mus rau nram nroog lawm. Teb chaws no mas teb chaws suab puam, ua li lawv hais thaum ub yog Yexus nyob hav suab puam zoo li no.